Bismillahirrahmanirrahim. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzina na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum. Fa ilaina marji'uhum tsumma Allahu syahidun 'ala ma yaf'alun. Wa likulli ummatir rasul. Fa idza jaa'a rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuslamun. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul la amliku li nafsi darran wa la naf'an illa ma syaa Allah. Likulli ummatin ajal. Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa imma nuriyannaka lan ana kalane meruhna sapa ingsun. Ngekeki weruh sapa ingsun. Ka ing sira Muhammad. Fihi ku tetep ing dalam dawuh imma idhamu nuni in utaini ngedhomna nuni in asyartiyati kang basa sartiyah fi ma idhamna ing dalem ma al majidati kang den tambahno nuriyan naka meneruhna temen ingsun ka ing sira Muhammad ba'dal ladzi ing sebagiane perkara naidhum kang wis ngancamna sapa ingsun gum ing kufar bihi kelawan ladzi minal azabi saking siksa fi hayatika ing dalem ijak uripe sira Muhammad. Wa jawabu syarti te jawab syarat manggifun den buang fazaka fal amru zahirun fazaka mongko utawi urusan dadi jelas. Maksud jelas benere janjine Allah. Aona tawaffayan naka utawa maringi kapundhut ingsun ka ing sira Muhammad. Qabla ta'dzibihim sedurunge den siksane kufar. Tofa ilai namung kaum neng gone ingsun Allah marji'um te baline kufar. Tumamwa mongko nuli te Allah syahidun dat sing mirsani muttali untuk sedat sing mirsani. Alama ing atase perkara ya faluna kang padha nglakoni sapa kufar. Min takdzibihim sanging oleh mendustakan kufar wa kufrihim lan kekafirane kufar. Fayu adzibuhum mongko nyiksa sapa Allah ing kufar asyadal azab iklan banget siksa. Walikulli ummatir rasul lan iku tetep kedue saben-saben umat minal umami saing pira-pira umat sing dhisik rasulun utawi ana rasul utawa ana utusan fa idza jaa mongko ing dalem nalikane teka sapa rasuluhum sapa utusane umam ilaihim maring umam fakad zabuhu mongko mendustakan sapa al umam ing rasul kudia mongko den putus sapa benagum antarane umam niku bil qisti kelawan adil. Bil adil tegese kelan adil. Fayu adabu mongko den siksa sapa al-umam mayunati lan nyelametna sapa Allah ar-rasul ing rasul. Waman lan wong sedekah kang benerna sapa man ing rasul. Wa hum halate wong akeh la yuzlamuna ora diringani kaya sapa ngakeh bita'dzibihim kelawan nyiksa ning wong akeh ning umat biwiri jurmin macane bidomil jin. Biwiri jurmen klan tanpa dosa. Nah, jurmen itu fisik materi. Biwiri jurmen klan tanpa dosa. Maka dari kamangka kaya mengkono-mengkono inja ir-rasul wa ta'dzibil kafirin naf'alu nglakoni ingsun biha ula iklan mengkono-mengkono kufar. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar mata hadzal wa'du mata iku kapan hadzal wa'du tawi ikilah ancaman lil azabi maring siksa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadiki nayu bener kabeh fi hadzal wa'du. Kul ngucap sira Muhammad la amliku li nafsi. La amliku ora mateni sapa ingsun, ora miliki sapa ingsun li nafsi maring awak dhewe ingsun teron ing kebahayaan. Atfa'u kan iso nolak ingsun lu ing dor. Wala naf'an lan ora miliki ing kemanfaatan. Ajli buhu kang iso narik ingsun lu ing naf'u. Ilama kecuali perkara sae kang ngersakno sapa Allah. Ayu qadironi ento nakdir sapa wone ingsun alaihi ing atase masyaallah. Pake pamoko hale kaya apa amliku miliki ingsun nak maring sira kabeh ulul azabi ing tumibane siksa. Likulli ummatin ajal. Likulli ummatin iku duwe saben-saben umat ajalun uta mangsa muddatun tegese mangsa maklumatun kang wis den tentokno. Lihalakihim kediru sae umat. Ida jaa nalikane teka apa alihum apa ajale umat pala sasuru namung ora padha iso mundur sapa umat. Ya ta'akharu tegese ora iso mundur sapa umat anu sanging ajal saatan ing sak detik utawa sak mangsa. Wala takdimu lan ora iso ndisi sapa umat ya taqaddamu tegese ndisi sapa umat alih ing atase ajal. Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum
nyeritakno sira kabeh asbiru ni tegese nyeritakno sira kabeh ni ingsun. In atakum dipare teko kuming sira kabeh apa ada guru apa siksane Allah, ay Allah tegese siksane Allah. Bayatan ing dalam wektu bengi, lailan tegese ing dalam wektu bengi. Awana haran utawa ing dalam wektu rino. Mada yastajilu minhul muslimun. Mada krana apa ayu sen tegese krana apa yastajilu gawe kesusu minggu sanging azab. Ail azabi dise gawe siksa sapa al muslimuna pira-pira pendosa il musyriku nate pira-pira musyrik. Fihi ku tetep ing dalam dawa al muslimun wa zahiri utawa letakno isim zahir mau di al mutmaring panggonan isim zahir. Wa jumlatul istifham te jumlah istifham jawab syarti dadi jawab syarat. Kakauli kakau dene pengucap sira ida ataitu kama zatutini nalikane teko ingsun kang sira madha ing apa tutini maringi sira ning ingsun. Wal muradu te perkara kang dikersakno bi bil istifham ku atahwil iku gawe agung gawe prahara. Ai ma a'zama mastajaluhu. Ma tegese agung banget utawa ma tegese apa a'zama iku gedhekno apa ma. Betapa gerangan ya bahasa ma ing apa wae istajalu kang mensegerakan sapa kufar ku ing ma. Atumma idza ma waqa'a ana ta nalikane yen to tumiba apa azab halal tegese tumiba apa azab dikum kan sira kabeh amantu ana ta dadi iman sira kabeh bihi kelawan Allah ay Allah awil azab to kowe lagi percaya siksa indal nuzuli nalikane turune azab wal hamzatu te hamzah iku ingkar takhiri krana ngingkarno takhir fala ibalu mongko ora den tampa apa iman mingkum sing sira kabeh wa yuqalu lan den ucapno lakum mari sira kabeh apa dawuh ngene al ana wa qad kuntum bihi tastajilun. Al ana sanga kata al ana ana to ing dalam saiki tuk minuna iman sira kabeh. Tawa kot kuntum khali teman-teman ana sira kabeh bihi kelawan adab iku tastajiluna ku njaluk cepet sira kabeh. Istihzaan kelawan ngenyek. Tumangkila mongko nuli den ucapno lil ladina kedhe wong akeh lamu kang zalim sapa ladina zuku adabal khulud. Zuku ngisi pono sira kabeh adabal khulfi ing siksa keabadian. Aila dikse perkara takhluduna kang lanjung sira kabeh ing dalam dasfal. Pihi ing dalam ladi hal matu jawana tegese ora den wales sira kabeh illa jazaan. Kecuali piwales bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh taksi guna nglakoni sira kabeh. Wa yastambiuna ka ahakun. Lan jaluk padha kabar sapa kufar ka ing sira. Yastaghfiruna ka tegese jaluk kabar sapa kufar ka ing sira. Ahakun. Ana ta iku nyata gua ute azab. Tegese perkara wa atana kang janjeni sira Muhammad nak ing kita bihi lan mamnal azab bisa siksa wal ba'si lan tangi sangka kubur. Kul ngucap sira Muhammad utawi azab ku mesti terjadi. Naam tegese yo. Warobi demi pengiran ingsun. Inna usatane azab la hakun iku yektine terjadi, yektine nyata. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh iku mu'jizina kelan wong sing iso nglamahno kabeh. Bifaitina tegese wong sing nglamahno kabeh al azab ing siksa. Walau anak dikiri nafsin, menurut terang. Wa imma nuriyan naka ba'dol ladzi na'iduhum aw natawaffayan naka fa ilaina marji'uhum summa wallahu syahidun ala ma yaf'alun. Wa likulli ummatir rasul fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ini kalau terangkan ya. Wa imma nuriyan naka ba'dal ladzina aidu. Masalah geopolitik yang ngeten bahwa Nabi hidup di Mekah ngaku jadi nabi. Jadi Nabi memproklamirkan diri sebagai nabi. Setiap nabi yang mengumumkan diri sebagai nabi, memproklamirkan diri sebagai nabi, itu ciri utamanya kebenaran itu harus diterima. Ya, kebenaran harus diterima. Jika tidak, maka akan ada azab. Kados zaman Nabi Nuh ketika kebenaran ditolak, wonten banjir bandang. Zaman kaum Ad, kaum Samud, wonten gempa. Terus wonten. Jadi ciri utama kenabian itu membawa kebenaran. Jika ditolak, maka pasti ada azab. Dan itu ciri-ciri nubuah sebelum Nabi Muhammad. Ini ku dimulai Nabi Nuh wonten banjir bandang, kaum Ad wonten sayhah wahidah, ini ku wonten gempa besar dan seterusnya. Tapi untuk Nabi Muhammad, ciri ini itu tidak harus. Ciri bahwa penolak kebenaran itu disiksa tidak harus. Ini ruang tenang.
Sebab itu ketika berkali-kali Nabi Muhammad digorohno mbek wong kafir, dianggap pendusta, dianggap ngaku nabi, dianggap ra bener. Beberapa kali itu pula malaikat Jibril nawani mat umpama gunung seputar Mekah tak angkat tak brekno ning kaummu ku piye. Jadi Nabi Muhammad ojo bril. Wong-wong ora nampa aku dadi nabi mergo ora paham. Jadi ora usah rusak. Allah masih kami fa inna nabo ayat. Sehingga Nabi Muhammad dianggap Rasul Rahmah, Rasul yang penuh rahmat. Mergo awal dakwah digoroi terus, ketika mau ada azab, mboten apa? Mboten apa? Tapi nak dipikir, sebetulnya Nabi Muhammad itu mboten Rasul Rahmat dengan arti mitos atau kultus sih mboten. Memang teori dakwah ya harus demikian. Nak Nabi Muhammad dikabulno ketika para pendusta itu disiksa dimusnahkan. Nabi Muhammad raja jadi nabi, ya nabi itu. Paham? Mulane Nabi Nuh niku Nabi Ulul Azmi. Nggih, Nabi 5 Ulul Azmi Nabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Nabi sinten Muhammad. Nabi Nuh termasuk Nabi Ulul Azmi, nabi-nabi sing dianggap duwe kelas yang beda dengan umumnya para nabi, disebut Nabi Ulul Azmi. Tapi Nabi Nuh dianggap gagal, dianggap tidak jadi syariat saat masuk no kaume dintekno total. Ini ku Rabbila tazar alal ardi minal kafirin anapa dayara innaka intazar dumidillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafar. Gusti timbang tak dakwahi ra tau anut pun jenengan habiskan. Ya, dintakno. Dintakno kecuali wong 80 sing derek sak prau kalian Nabi napa? Nuh. Jadi generasi manusia itu pernah habis zaman Nabi Nuh. Jadi manusia yang sekarang itu generasi kedua. Sebab niku kula jenengan iki mboten Bani Adam istilah Quran. Mergo Bani Adam wis entek zaman Nabi napa? Nuh. Malane tenggere surat Isra, generasi yang sekarang disebut zurriyataman hamalna ma'nu. Karena zuriyah yang sekarang itu bukan zuriyah Bani Adam, dianggap fase kedua. Ya, dianggap apa? Fase kedua. Malane teng surat Isra disebut apa? Zurriyataman hamalna ma'nu. Jadi zuriyah yang sekarang adalah zuriyah yang selamat zaman prahara banjir napa? Bandang disebut zurriyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan wa syakur. Barang tak total Nabi Nuh namun gadah binaan yang 80. Niku kila artikan seputar Irak, awar Musul seputar Irak, wonten sing darani kawasan Palestina, pokoke ora ning Wonokromo, pokoke ora ning pokoke wartawan alal judi niku niku kawasan Musul, daerah Irak ngantos dugi Palestina. Sami dengan daerah Babylon, Babil Hadir. Niku daerah-daerah timpaan adat. Ya daerah-daerah timpaan adat, daerah prahara. Mulai dari ulama-ulama tafsir, nak Irak itu damai, itu nyulayani sejarah. Mereka mulai dhisik ini buaan setan, buaan bekejen. Ini apa? Ya. Kalau nu gak ada kitab kuno. Ini bukan kiai ini, jadi kitab kuno. Ini kalau cerita-cerita yang asli, maksudnya ditulis sebelum terjadi. Ditulis sebelum apa? Terjadi. Zaman Sayyid Husain, niku Rak bin Ali. Ali perang keok mbek Muawiyah. Mergo kiai ora pati iso ngakali. Jadi kalah. Muawiyah pinter napa? Ngakali. Wong sanake presiden. Dene wis pinter cara trik-trik menapa? Walhasil Ali keok. Sayyid Hasan harusnya mimpin perang menggantikan bapaknya. Sayyid Hasan tidak mau. Diarani amul istimah tahun rekonsiliasi. Sayyid Husain tidak mau. Ketika penduduk Kufah, ini sampai ngerti sejarah, penduduk Kufah itu dari Irak. Rian Irak ini setelah Kufah, kalian apa? Basra. Penduduk Kufah menawarkan Sayyid Husain untuk pindah ke Kufah. Dan beliau akan diproklamirkan sebagai khalifah tandingan nandingi sinten Yazid. Mereka Ali pun ganti generasi Husain, Muawiyah pun jadi generasi apa? Yazid. Sayyid Husain konsultasi kalian Ibnu Abbas paman. Ibnu Abbas misanane Kanjeng Nabi. Mergo Muhammad bin Abdullah
Nggih, niku dulure Sayyid Abbas. Berarti Kanjeng Nabi kalian Abbas misanan, nggih. Berarti Sayyid Husain nak manggil paman, nggih. Paman napa? Misanan. Ngertos. Terus dari Ibnu Abbas merujuk sejarah Yabna Ammi al-Kufah latasi. Wong Kufah ora tau jujur. Nah niku Ibnu Abbas ngendikan ngoten dari tafsir-tafsir mergo dhisik-dhisike wong Irak itu turunan wong Babylon, kota sihir, kota roh. Jika di Quran disebut Bibabila Haruta napa? Generasi sihir niku entek niku terakhir yang menangi niku Sayyidah Aisyah. Bersama Rahim Muklene. Kula nu duwe kitab kuno sing setengah-setengah klene. Nek sakjane kula dukun nggih saged. Tapi keyakinan kula dukun niku haram. Mesti kula boten Wahabi dadi nak ngukumi haram. Cara kula Wahabi nak ngukumi sihir. Paham nggih? Nah, cara kula NU niku melok-melok. Jadi hukum iki khas dhewe-dhewe. Wahabi nak darani barang salah ku syirik, khurafat, bid'ah. Nah, ahli sunnah fikih nak darani senane haram, bid halal. Yang gak haram gitu kok. Nah, khas kultur kita niku mboten derek. Teng Babylon sing diceritakna Quran, wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila Haruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Sama tak didono asal usul ilmu sihir. Ilmu sihir sami kalian keramat, sami kalian mukjizat. Padha-padha nganggo akal awal. Kula praktekno niku saged, maksudnya dukun ngoten asli saged. Tapi wong keyakinan kula haram nggih akhire ra iso. Tapi saged. Bersamaan ngerti ra kiai itu mulai dari kiai itu rata-rata jaduk-jaduk. Artinya niku nggih pancen kudune jaduk. Wah. Lan kula wani mlempuk mergo yang ngrasa. Babylon niku kota sihir. Nabi Sulaiman riyen manggen teng Zion teng kawasan Palestina, tapi ilmu sihir dipendem teng Babylon. Jadi Allah itu ada tradisi kabeh kebenaran itu dibungkus sampai kamuflase. Kamuflase itu lewat setan, perempuan atau jabatan atau apa saja. Ra aneh, malaikat itu mesti apik, tapi Allah di malaikat loro sing ditugasno apik tapi kok muji elek. Yaitu malaikat loro ditugasno ngajar ilmu sihir. Diajarno ning manungsa tapi dengan kontrak. Iki mau ajaran tok ben luwih roh, tapi aja lakoni. Ajaran kok lucu. Innama nahnu fitnatun fala. Fa ta'allamu nama yufarriquna bi bainal mar'i wa ciri utama sihir mulai dhisik iku nak wong lali bojone. Nah, mulane sihir itu termasuk katut wedoan. Kok ya wong lali bojone nek katut wedoan iki. Iki termasuk napa? Sihir. Gila pangkat. Gila harta itu termasuk sihir. Maka ciri utama sihir ma yufarriquna bi bainal mar'i wa ini sama rumah tenan. Lah Sayyidah Aisyah menangi di Aisyah garwane Nabi. Menangi tiang Irak asli wong Babylon. Nggih, wong napa? Babylon. Sing nguasai ilmu sihir niku terakhir Aisyah menang. Niku ceritane dia itu penganut aliran hitam. Cara wiridan nek ning nguyok kencing ning gone sebuah tanur. Tanur itu cara saniki no, mungkin ada pawon sing sange kayu. Pokoke pawon sing diurupno ngangge kayu niku. Napa? Luang. Napa? Pokoke bahasa Arab itu tandur bafar tandur, no? Pokoke ngoten niku. Nah, cara kula pawon ada. Tapi boten pawon dapure boten pokoke gini sing tinggi ngurupno kayu niku. Niku nak pun diuyoi, dikencingi ngangge mantra tertentu. Dene mlebu alam liya. Lah teng alam liya niku ana. Wong teng mriku ketemu masyarakat kata, termasuk bojone sing ilang. Tangga-tanggane sing mati ketemu. Dadi kok cerita ilang itu. Lho niku ora ada kitab sing nerangno. Wah kaget dene. Wong temu bojone ning kono iku diperbudak. Napa? Tangga-tanggane sing mati ning kono nggih napa? Diperbudak. Cara ilmu klenik jare dipangan setan. Matine urung mati menurut ajal tapi mati dipangan napa? Setan. Ini cerita ilmu klenik. Menawa sing aran ya klenik kita. Tapi ini nyata. Itu nyata dialami. Lah yang aneh di dunia itu wong-wong yang bercocok tanam, misalnya nandur wit klopo, ditanam langsung tumbuh.
Nanggir wis jagung wis ditanam langsung nopo. Saat itu juga semuanya serba langsung. Serba nopo? Ketemu bojone, ketemu tangga-tanggane macam-macam. Walhasil dia tak transaksi apa, iso sakit wawancara kalian bojone sing ilang ini. Dia mulai masuk alam manusia. Kemudian dia itu dengar neng alam kono iku rame sing iso ngalahno alam mereka mau wong jenenge Muhammad. Mergo di Quran. Ini penasaran Muhammad itu sapa? Terus digoleki, rungu deh. Nah ana wong jenenge Muhammad duwe Quran uripe ning Medina. Akhirnya dia melakukan perjalanan yang Medina pun boten enten Kanjeng Nabi, ketemu Sayyidah Sinten. Aisyah. Jadi cerita ini diriwayatkan oleh Sinten. Niku teng kawasan jadi maksudnya ini balik cerita tentang Nabi Nuh wasawat alal judi dibagi laharuta lama. Mulai riyen Irak itu digawe kawasan buaan delik. Mulane nganti saat ini ora karu-karuan. Umumnya ono sejarah mun kuno. Jadi Irak ribet mulai. Ya sejarah macam-macam. Ciri utama ilmu hitam, entah itu kesalahan, entah itu dosa. Ilmu hitam itu kan orang salah tafsir. Kemudian ilmu hitam maksudnya terus dukun atau sihir padahal boten. Semua bentuk sing berpotensi mayufarriqu nabi bainal mar'i wa zawji. Ini ku kategorine ilmu napa? Hitam. Nah disebut faya ta'allamuna mayufarriqu nabi bainal mar'i napa? Akhirnya Irak, Mosul ini menjadi induk sejarah dalam perjuangan dedemit. Lain gone marake disebut wadin min warasi taron di wonten Mosul, teng Judi, teng Babel. Ya, bila hari dan apa? Kemudian Dzurriyyatin itu ya singgah di situ. Mergo watawat alal Judi. Dari Irak ini kemudian menyebar disebut Dzurriyyataman hamalna ma. Wonten sing ngetan, wonten sing ngalor ngidul walhasil kemudian yang banyak kemudian tempat di Ardikan'an. Sing akhire Ardikan'an ini nanti dikenang jenenge anake Nabi Nuh sing bedik jenenge apa? Pendudukan manggon kawasan dekat Palestina. Palestina dhisik disebut terkenalin teng Quran niku golongane Ordon, Syam niku sakniki dadi Palestina, kawasan Lebanon, Syria, Yerusalem. Itu dhisik wong darane napa? Syam sebenarnya. Termasuk Lebanon. Sampai terus. Wong walhasil dadi kelompok macam-macam, terus ngelahirno generasi yang macam-macam. Zaman itu Mekah dereng berpenduduk sama sekali. Ya, Mekah dereng berpenduduk napa? Sama. Ini sama Nirwana benar. Wala-wali zaman Nabi Ibrahim akhirnya nempat di Mekah. Sampai Sayyidah Sinten Hajar. Ya, sampai Sinten Sayyidah Hajar walhasil ngelahirno Ismail terus anak turunnya ngatos Nabi Muhammad. Sing Ibrahim teng Palestina ngelahirno Nabi Ishak, Ishak ngelahirno Yakub, Yakub ngelahirno Yahuda terjadi bangsa Israel. Dengan disaiki kotok bedik niku riyen turunane Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah, ciri utama kebenaran lo balik malih yaitu harus diterima dan yang tidak menerima diancam azab. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzina niki ruang tenan. Tapi yang menjadi masalah teologi, menjadi masalah tauhid, yang bisa mewujudkan azab itu bukan nabi saja, tapi termasuk penyihir. Nah, nabi iso mujudno azab lewat mukjizat, para tukang sihir, para dukun hitam yo iso lewat mujudno azab lewat santet, tenung telu. Akhirnya nak wong putih wetenge lara dari kena santet, nak wong dolen kena lara wetenge dari kena cicipi ya terus repot ukuran. Lha itu tadi paham ya? Mulane Nabi ora pati seneng ambek aturan main, ciri utama kebenaran nak sing nglawan untuk siksa. Mergo wong nglawan kedzaliman yo untuk siksa, mergo disantet. Pertama ngerti ilmu tauhid asal usul. Nabi boten seneng. Terus Allah tangkok,
Nak sing tentang kowe ra tak siksa, sing mbok jaluk apa, Mas? Jawabe kanthi Nabi, "Mumpun to Gusti, nak bapak ra iman di kelonteni anake." Mboten anake nggih putu. Tenang disembadani mbek pengiran. Gendho-gendhone wong Abu Jahal. Tapi dekne dia anak Ikrimah, itu min akabiri sahabat. Ikrimah itu termasuk sahabat terhormat, sing mati-matian bela napa? Islam. Gendho-gendhone wong Abu Sufyan. Nglawane Nabi entek ngangeng, dekne masuk Islam kepeksa gak dapat napa Mekah. Duwe anak Ummu Habibah, direwangi hijrah, direwangi minggat. Demi iman ke Kanjeng. Akhirnya penduduk Mekah pusing. Mergo Quraisy iku gendho-gendho nglawan Muhammad. Anak-anak itu iman mbek Kanjeng Nabi. Lah saiki anak musuh napa? Bapak malah pusing. Malah napa? Ngepen sampean. Sehingga semenjak itu kriteria azab identik dengan kesalahan itu selesai. Niki rumakno tenan. Mergi sakniki niku kathah sing salah paham. Kalau betul gempa itu karena azab, berarti wong Yogyakarta dosane gede, mergo gempa, ora repot. Lah anak tsunami krana dosa berarti wong Aceh dosane gede mergo kena tsunami. Nah, padha-padha dosa gede aja mbek Bali dosane gede ndi. Kok sing kena tsunami napa? Repot nak azab diukur kalian salah atau tidak. Nah. Jadi sebetulnya di era Nabi Muhammad niku kersane Nabi sudah tidak ada ukuran azab di ukuran kebenaran atau napa kesalahan. Mulane dawuh Allah, "Auna tawafayan naka." Bahkan iso wae mat kowe tak jupuk nyawamu sedurunge ana napa azab sing jatuh pada mereka. Akhirnya tenang, penduduk Mekah boten kena gempa, ya ora kena tsunami, ya ora kena bledek. Mereka normal sesuai hukum sosial. Bahkan anak-anaknya banyak yang iman. Kena azab ya murni sebagai hukum sosial kalah perang Badar. Paham ini gimana ya? Jadi boten nganti kekuatan langit ya, boten nganti kekuatan apa? Jadi sebetulnya ning era Nabi Muhammad pola-pola samawi sudah rubah. Enggak kayak pola zaman Nabi Nuh, Nabi Saleh, Nabi Hud. Ini ruwana paham ya? Sebab itu kekalahane wong kafir teng Mekah ora krana gempa, ya ora krana tsunami, ya ora krana banjir bandang, tapi kalah dalam hukum sosial biasa. Perang Badar kalah, perang Bani Qainuqa kalah, perang Bani Mustalik kalah, terus perang beberapa kali. Nabi juga mengalami hukum manusia pas perang Uhud keok. Mulane Nabi juga mengalami hukum napa? Manusia. Pun niku normal. Dan sampai sekarang, kudune umat Nabi Muhammad ya sadar, sampai sekarang hukum itu masih ada. Khusus umat Nabi Muhammad, Allah memperlakukan sesuai adanya hukum normal manusia. Jadi orang itu misalnya sampean, aku nak duha terus rezekiku jembar, Cina atau duha suka. Santri duha terus tetap ragu itu, paham? Ya mergo Allah memperlakukan umat Nabi kok hukum manusia wajar, sing kerja keras rodok medhit rodok nabung ya suka. Pak, sing duha terus orang pati kerja, ora pati jasa yo oke. Lah Nabi maksudnya wong sing sering duha ra tau melarat, itu maksudnya Nabi nganggo bahasa kenabian. Wong nek wis seneng pangeran ora tau ngrasa melarat. Lah umat oleh mahami nganggo bahasa Cina, ora tau melarat artine tidak duwe ya tampil. Bahasane Nabi dibagi yang bahasa Cina ya ora tok. Nabi muni wong duha ora tau melarat itu nganggo bahasa nubuwah. Ciri utama Nabi iku nek wis ngrasa parek pangeran, ora perlu ngrasa melarat. Lah umat memahami nek ora tau melarat artine duwe duwe. Ora tampung, paham? Paham ge boten apa? Gale Nabi ngendikan wong sing maca waqiah ora ngarah melarat. Domo waqiah ben di duwe tetep ra di. Mergo maknane waqiah ida waqatil waqiatul laisa li waqiah kan. Nah itu ana kiamat wong hancur. Lah wong ning kiamat ora tau ngrasa melarat. Paham? Mergo eling apa? Ya. Wong ngrasa melarat ora harus dimati. Karena setiap saat bayar mati ra jauh diblas.
Nah maksudnya Nabi nak sering maca waqiah, aku sering eling mati, eling kiamat. Jadi ora pati ngrasa larang nemen. Tapi dia oleh ngerti ora maca waqiah duwike. Lah iku Nabi ne ku wong nabi wong akhirat ditafsiri bahasa dengan bahasa do. Ya tuh ora ketemu. Sama arah percaya dulu tentang tafsir. Orang yang baik falanuk iyan nahu hayatan mesti tak kei penguripan sing enak. Niku kabeh ulama tafsir sing waras, sing isih khasmi buah wae nek waras. Niku nafsiri mesti dia al-qanaah. Iya atalazzuz bil ibadah, iya al-istiqnas billah. Hayatan thayyibah iku qanaah, hayatan thayyibah iku talazzuz billah, merasa nyaman dengan Allah. Nah, tapi wong saiki maknane kaya tato iba ya duwe tabungan, duwe macam-macam. Al-Qur'an mbam mana di dhewe. Dadi boten sambung. Paman delok teng tafsir Imam Nawawi, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah teng dunya paringi hasanah. Iya kuwatul ibadah. Hasanah ya kuat ibadah. Wa fil akhirati hasanah ridho ka wa dukhulul jannah. Tapi umat Nabi mana di dunia hasanah hidup boya-boya. Wafil akhirati hasanah mati masuk. Itu pakai ngomong. Wong sing ngendikan Allah ora kedunya ora kaya kowe. Sing dikai otoritas nafsi Nabi ne Allah rupane Nabi Muhammad dia ora kaya kowe. Kowe ora nabi ora ulama melok nafsi. Dari hasanatan hidup bahagia. Wafil akhirati hasanatan mati masuk. Tidak ada tafsir. Orang tafsir ono mesti salah. Orang kok mungkin salah, tapi mesti apa? Ini perlu kolaborasi. Kalau hasanatan itu artinya kuatul apa? Lah ini balik-balik dengan masalah azab. Nak ngono masalah azab utawa rahmat, iku masalah hak. Ini rumah tenang kita. Sampai salah paham itu rokok tenang. Nak ngono masalah azab dan masalah rahmat, iku masalah hak, masalah benar atau tidak, bukan masalah azab atau buktinya nyata. Ketika wong kafir perang kalah mati dicincang, iku disebut untuk azab. Buktinya matinya ino dicincang. Loh tapi faktanya Sayyid Hamzah matinya dicincang, dimutilasi oleh Wahsy, bahkan jantungnya dikunyah-kunyah oleh Hendul. Tapi tidak dikatakan azab, dikatakan terhormat karena dia mati nopo. Padahal secara fisik wong kafir ya banyak yang matinya dimutilasi, wong Islam ya matinya dimutilasi. Cuma sing sitok bergelar syahid terhormat, sing sitok bergelar terhina. Karena apa? Urusan hak, sing sitok mati demi hak, sing sitok mati demi kebahagiaan. Nah ngono bentuk fisik sing sama-sama dicincang ndak ada pengaruh. Ya. Podo sing kena tsunami Cina sing ora Islam yo kena tsunami, imam masjid yo kena tsunami. Tapi kena tsunami sing pas ngimami pas sujud tentu lebih terhormat timbang pas bento, paham nggih? Ya podo matane. Secara fisik ya podo bosoke, podo matane. Tapi tentu lebih terhormat yang sedang sujud timbang sing sedang gento. Lah nak ngono sing penting ku hak ambek ora hak. Ora penting bentuk lahir kematian. Kadang-kadang kita malah berlebihan, malah mati aku, nak mati senyum, nak elek merenggut. Nah, saya ini ada jasate ngomong Cina. Niku mati ini senyum, dibaptis. Padahal Cina kafir, komunis. Kadang kalau kiai itu apa dari mati ini merenggut, dari alamat Padahal merenggut itu tali anaknya jelas kan itu. Orang perkara merenggut sama agak. Sebetulnya tradisi itu pada umatnya Nabi ini pun disubsidi kalian Allah. Allah memperlakukan umatnya Nabi tidak kayak umat-umat. Ini ruang benar. Kalau bentuk lahir sama. Orang mati karena perang itu orang kafir ya banyak yang dicincang. Orang Islam ya banyak yang dicincang. Cinten Sayyid. Tapi gelarnya beda. Kayak sampai zaman perang di Belanda, zaman Indonesia perang di Belanda. Belanda ini yang mati, tapi sebagai penjajah. Tapi kalau Indonesia mati sebagai pak. Nah, ngono bentuk kematian ini tidak penting. Yang penting bentuk demi apa? Demi hak atau demi apa? Nah,
Niki sing perlu jenengan paham. Nak ngono matine wong Aceh sing kena tsunami, matine wong Yogyakarta, matine wong Bali tidak ada pengaruhnya secara fisik. Sing ana pengaruhnya adalah saat mati nggawa iman utawa orang nggawa napa iman. Paham ini kira ngono tenan. Sekarang tuh jangan pernah pakai ukuran fisik kemudian menvonis orang, nanti repot. Banyak tuh kejadian-kejadian yang akhirnya menjadi kasus sosial. Si A mati itu paling kena azab, murah ini kan. Sing sitok mati ku krana rahmat jute senyum. Kalau darah senyum tuh baik karena husnudon. Tapi nak sing burung darane elek ku elek, perkara itu tuh. Kena husnudon ora ono sampai, paham ya? Husnudon boten enten apa? Bisa. Tapi kalau husnudon gak ada apa? Jadi nak mati senyum gak kudu husnudon wong apik. Nak mati merenggut ora roh, niku aman, napa? Kira tambah-tambah moni. Ojo ana cerita TPI. Berwong elek matine terus wae no. Suarane macam-macam. Lah wong apik mesti. Tapi ada kejadian di alam nyata gedung-gedung mati kok gedung kuburannya baik-baik saja. Jurang apa-apa Pak. Ini perlu kalau terangkan disebut nama awana tawafayan. Nah, toh wa ilaina marji'uhum tsumma wa syahidun ala mahya. Orang-orang kafir yang secara lahir tidak dapat siksa, itu toh nanti di akhirat ono hitung-hitungane. Maksudnya cara apa? Soal wong kafir ning donya tak ora tak siksa, kok nanti di akhirat tetep ono siksa. Lah sing penting ya siksa teng akhirat niku. Summa wa syahidun ala mahya. Niki ruang tenan. Niki perlu kula terangaken masalah kata sing salah paham. Sering ngukur hak dengan barang yang kasat kasat. Kalau kalian mana ciri utama kenabian dulu itu hak harus diterima. Kalau tidak diterima ada. Tapi sunnatullah yang demikian di-cancel, dibatalkan ketika era Nabi Muhammad. Mergo beliau nyuwun Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Jadi yang sedang salah diminta supaya dapat hidayah, bukan malah diminta untuk dia. Paham ya? Dan itu ditiru oleh wali-wali songo sampai sekarang. Kiai itu naruh maling, itu raka pengen gede. Kenapa bisa tak kandai jadi capek. Dia tonggo, ratau sholat, gak balik tentu, dia raka. Nah itu dikandai muka-muka jadi hampir. Itu tradisinya Nabi Muhammad. Allahumma hdi qaumi fa innahum layak. Terus kalau balik dan kita fa'idha ja'a rasuluhum qudiya bainahum bil qist. Kemudian masalah kitab itu diserahkan dengan kersane Allah Subhanahu wa taala. Kalau balik dan cerita sikir itu sampean. Kemudian kebenaran itu yang ukurannya kebenaran tadi, iku iltibat ambek kebenaran sing digawa ilmu sihir. Takrif sihir secara ulama itu ma yukhayyirun nazaron, barang sing iso mutar balikno pandangan manusia. Ini ruang tenan. Kebenaran zaman Nabi Muhammad itu digawa Quran. Kebenaran zaman ulama digawa oleh kebenaran tauhid. Mesti kok ditandingi ambek iltibat ambek ilmu hitam. Kiai sing keramat iso terbang ning Mekah, mbok dukun sing sekti iso terbang. Kiai sing keramat iso ngijip musuhe, dukun sing sekti iso nendong napa? Musuh. Mulai dulu kegelapan gadah tua. Kegelapan napa kebenaran gadah tua, kebenaran gadah napa tua. Gadah bencananya sendiri-sendiri. Tapi apapun bencananya, wong disihir ditendung pada akhirnya ya mati. Wong kena apa saja pada akhirnya ya mati. Lah itu dalam ilmu Quran disederhanakno. Nak ngono iku mau masalah ajal ida ajal la yastakhiruna sa'ata wala yastakhir. Nah, kalau kira rasa percaya, ambil ilmu sikir tentu. Lalu kalau bolak-balik matur, umpama di sana tua mati. Apa mati? Aku ije eling. Yura yakin nak mati ku krono disantet. Yura ngarasa nak kalah. Wis kiai kalah ben apa? Wis mati. No, cara kula misale mati disantet tak wong Gus disantet. Iya disantet. Berarti jenengan kalah ya ora kalah ya ambil mati ngono. Ya biasa, wae mati orang satu. Barang telung dino misalnya lagi mati.
Sebenarnya santet itu gak jatuh, tapi mati tergandeng langsung. Kalau santet dianggap sakti karena bisa membunuh, nah kecet-kecet telung dino berarti cek terganggu. Itu nak melindet langsung, paham? Paham ya? Tapi kenapa wong luwih seperti santet timbang orang bis bawaan langsung perfect. Sebetulnya itu hebatnya Quran. Orang dilatih supaya rasional, supaya mudah melihat kehidupan lebih nopo. Ono kesambet, kena santet, kena telur, kena kuala itu peruwetan. Secara Quran kok angger mati, jenenge ibadah, gampang. Kenapa? Gampang. Teorinya apa? Lah ada lu sebab itu disantet, dipateni, kepelindes truk, jantungan, stroke macam-macam. Karena kan gila tinggi. Nah, kalau itu ngaku pengiran mati pas ganda. Pas ganda pengiran mati keren. Soalnya pas ganda apa? Soalnya kalau itu mau mati ke jalan lebih rumi mati pas ganda. Sampai darah ini mati, itu malam perkawinan, malam pesta. Darah ini mati malam apa? Kalau di parani murid-murid, jadi kan pada kabut itu ditangisi, aku malah nangisi kehidupan. Karena kehidupan itu yang menjadi keterpisahan itu bezat yang paling saya cintai. Jadi kematian ini macam santai. Mulai mati itu dari malam apa? Dari ini malam pengantin. Malah tinggal gue sandi itu teroris. Nah itu saya tidak tahu ngaji jalan lutir rumi. Jadi orang sandi malam pengantin itu opo dimulai itu sandi apa? Pembunuh. Nah itu pertama sih kayak istilahnya itu jalan lutir rumi. Paham ya? Itu benar, itu pasien sandi kuno, kenapa? Tapi dia lah digo teroris, digo ngomong sufi sing isek, digo tiang sufi sing mau isek, sing uripe pun. Nah darahnya mati, kenapa disebut harus malam kenapa? Sampai nak mati kan? Padahal urip ora tau jelas, jadi mati tak mikir. Ya ada, urip yo melarat, ora tau mati, mati tetap mikir. Jadi penting rokok. Dan aku timur rokok itu tentang pengeran belum butuh aku. Dari utama tentang pengeran dan bisa ketemu kan. Rawan. Makanya kan Nabi nak orang Yahudi muni, aku itu orang tentang pengeran. Pertama tes-tesannya diajarkan lagi. Kowe nak tentang pengeran, fataman nawul mau tak jajal kowe kepengen mati. Gak gelem orang Yahudi. Sebelum orang Islam ditantang itu kode wae, lah tapi ra menangi nek mati saiki kode. Tentang pengeran ditantang mati orang apa? Dan ciri utama tentang pengeran ditantang pataman nawul. Mboten kan. Iku lho ini mulai dulu kebenaran itu berbanding dengan kebatilan. Podo-podo ana kamuflase, iku liwat sihir, rekayasa macam-macam. Mengenai Quran dan intinya ngendikan wala tabdisul haqqa napa billah. Kok pancen repot. Kekuatan Mekah Madinah yang penuh malaikat ditandingi kekuatan sihir sing teng kebilion. Mengenai kula riyen niku nate istikharah be pengiran Gusti en juga nek santai itu era modern kan sesuai hilang. Tapi nggih boten. Saling malah tinggi-tinggi ke atas yang praktekno ilmu-ilmu sedang bersih. Buat dibaca mentalis, bono, pokoknya sama-sama tahiyu basolina. Ciri utama sihir pokoknya iso mutar balik, no pandangan nopo. Paham? Sama, ternyata era modern juga. Sami-sami wonten cuma saiki modern dibaca supranatural, dibaca paranormal, mental sama polanya. Memang yang sudah dipolakan, yang sudah modern, kemudian bisa dibukukan, diilmoni. Tidak identik pakai mantra. Itu rasalah para kiai nama Tuhan. Kena apa sebagian kiai bisa naiki sihir nganggo mantra, itu salah besar. Mulai dulu yang namanya sihir enggak usah mantra. Cukup keahlian. Ya, ini ruang tenang. Niki saya ngomong niku ahli Quran. Ruang. Mulai dulu sihir yang resmi diceritakan Quran itu bukan pakai mantra, pakai keahlian. Pertama sihir dikenalkan oleh Quran itu siji masalah Sulaiman, nomor kali masalah Nabi Musa.
Nabi Musa ketika tongkate dadi ula niku jarene Firaun sesuai terminologi Firaun dianggap sihir. Mulane Firaun muni wis nak ngono pakar-pakar sihir kumpul lo tak nggo nandingi sihire Musa. Para pakar-pakar sihir usul ning Firaun, lalu kapan pertunjukan adu sihir? Qala mau'idukum yaumuz zinati wa ayyuhsharna sunnawa duha. Kalau gitu ilmu adu sihir harus pas waktu duha. Cara kene jam 09.00 atau setengah 09.00. Pokoknya waktu pas terik napa mata. Ketika Nabi Musa ketemu para sahara di Sakjana Firaun di depan lapangan, jare dikira imma antum ya wa imma anul mulki. Silakan Musa kamu dulu atau kita dulu. Jare Musa ya sudah kamu dulu kalian dulu. Ngomong kelompok kalian kita. Niku fa'al kau khibalahum wa isiyahum. Nggih, fa'al kau khibalahum wa isiyahum. Terus tampar-tampare Sahara Firaun iku dilepas. Jadi jebule niku teorine nyata. Tampar-tampare Firaun napa ada mungkin dadung no. Dadung saking plastik, saking plastik. Sing boten saking sabut napa? Boten saking sabut kelapa, saking plastik. Niku ditekuk. Ditekuk sak hati-hati. Terus disukani air raksa. Nggih. Karena penonton itu agak jauh dan disinari matahari. Ketika dilepas itu tekuan-tekuan kan mulai mau kembali sesuai awalnya. Sehingga kesannya menggeliat. Kesan menggeliat ini disebut Quran yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Itu dengan yukhayyalu min sihrihim. Yukhayyal maknanya para penglihat, para penonton terkhayalkan seakan-akan itu khayatun tas'a, kayak ular yang sedang menggeli. Mulane njaluk wektu duka ben ana sinar matahari. Sinar matahari iki nggo nampilno supaya kesane ana sisik ula, ana desain-desain kesane sisike bentuk napa? Ula. Lah gerakane mergo didesain sedemikian rupa. Mulane seneng sak TV kan kata wonten dia membuka ilmu napa? Sih, kaya wong digaji, wong apa gak putus, pancen didesain sing jero. Lah wong merungkel wis didesain dia kok ora kena, barang dijaduk repot. Santri kepen niru malah poso. Ngono sing pintere ora apa-apa, malah kene niru poso. Lho goblok ya. Mulane apa-apa nganggo ilmu, Pak. Niru kepen TV di poso. Lah padahal gurune sing ahli sing iki ora tau. Oh, to pinter ngakali. Akal tuh poso, menang akal. Paham? Jadi Sahara Firaun tahu betul kalau sihir itu hanya permainan penonton, permainan mengalihkan perhatian. Disebut yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Seakan-akan itu berbentuk ular sing iso jalan. Nabi Musa ya bro, yang udah ora tau bodoni wong ngono. Fa'au jata fi nafsihi khifatam Musa. Tenang. Nabi Musa nabi lugu, dia tongkat, tongkat kayu tenan, dia lugu, dia kayu pringgono, pokoknya kayu biasa, buatan ditirakati itu, nggak cukup jalan yang dalam, jadi tongkat, jadi rasa pepasan di bentuk tongkatin apa, Nabi Musa malah pepasan. Sahara Firaun ngerti tenan, nah tongkatin Nabi Musa yo kayu tenan, baru dibanting Nabi Musa jadi ulo tenan. Mulane istilah Quran ora yukhayyalu ilaihi min asawu tapi faiza hiya hayatun faizan mongko nalikane tongkat dijatuhno dia te tongkat itu panjen hayatun dadi ulo tenan ora ulo khayalan penonton tapi ulo waktu salah kan Pak wah tak iki ora dikir tenan mati langsung iman langsung sujud. Firaun tersinggung, lho iki kudu pakar pikir, suka pikir aja kok sujud. Wah, ini bukan pikir, karena ini nabi tenan. Akhirnya iman. Mergo dene ora tenan nak jenenge ilmu sihir, kaitane gak ada mantra, ambek trik-trik menggunakan teknologi, menggunakan reka. Ya. Lah santri kepen ilmu sihir malah poso, bukan ada poso ilmu napa. Jadi mulai dulu yang namanya sihir enggak terkait mantra. Saiki wong sing biasa maca hizib, biasa maca mentalis kalah. Kira-kira mana?
Ya menang para mentalis. Poso motor bisnis lah, paling santri dia pertunjukan loh. Mentalis gak tahu poso. Padahal sing nyarong itu ahli blotor tetap aja juga mesti gede di toko. Karena semua bisa didesain sedemikian rupa. Yang gitu, misalnya pakar-pakar fikih kan tetap sakit sing ahli air apa sing iso dadekno wesi napa empuk wesi lunak, kok air apa itu dadekno sudah diatur sedemikian rupa. Santri delok paham poso pirang tahun. Apa hubungannya air rasa ben apa? Poso. Jadi mulai dulu versi Quran pun sisir itu tidak pernah kaitannya dengan mantra. Taharul Fir'aun tidak pakai apa? Mantra. Pakai satu teknik yang memungkinkan mereka iso mendemonstrasikan sisir. Mulane mau'idukum yaumuz zinati wa ayyuhsyaron natu duha. Mergo dekne butuh sorotan apa mata. Kalau pasti mau mendung gak sih itu? Butuh udang gitu apa? Bersih. Mulane fatawal la fir'aun fajama kaidah. Kaidah itu maknanya mereka akhirnya sahabat itu rebukan. Enggak gawe triko apa. Ngene wae Musa wong iku kok terwampar untal-untal mbok bocolor ketok menghijak paling mesti. Niku jenenge pajama kaidah. Paham? Jadi orang yang bermantra itu bolak-balik berbalas orang yang berapa? Saya ini uang peti, buat ngaji mantra. Sama dulu untuk itu buat ngaji mantra. Sekali triknya di dono ngono boleh gampang. Lalu gua buat nanti lebih ngoten buat ngaji mantra. Kalau nanti tukaran juga terkenal jadi. Tak omong dia nak nyandet aku, namanya mati tak saya. Tenang jajal dia, tapi nak mati jalan aku. Ramai. Saya kira-kira yang mati gue di orang aku. Jadi sebetulnya mulai dulu versi Quran pun sihir itu tidak melibatkan mantra. Yukhayyalu ilaihi min yukhayyalu ada. Lah dibule akamu saking tokate Nabi Musa langsung faiza dia ya tuntas. Dadi kula tenang. Lah tahu Firaun ngerti betul kriteria mana yang sihir rekayasa, mana yang sebuah spektakuler uji. Ya, makanya langsung sebutin Fakuat saharul sajidin, langsung mereka sujud semua. Faul tiyas saharul sajidin. Qalu amanna bi rabbil alamin, Rabbi Musa. Wah, nah itu orang sihir, simbol kita langsung sujud iman dengan Nabi Musa. Jadi Fir'aun, lu kok iman? Jangan-jangan Musa guru. Kau kalah seni ngaku ya. Daripada iman baik dengan Fir'aun atau sebut pakai. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khotoyana wa ma atrafana alaihi nasih wa khairu wa akhirnya Saharatul Fir'aun bila dihukum pancung timbang kon iman ambek. Nah, ketika dihukum pancung, andai kan kebenaran itu bergantung kemenangan, tentu benar Fir'aun karena Fir'aun bisa mancung Saharatul. Tapi kebenaran tentu bergantung hak. Meskipun Saharatul Fir'aun disalib dipancung, tapi dia benar. Sebab itu pancungannya Fir'aun hanya mempercepat proses masuk surga. Berarti tol. Lewat dicincang justru cepat sahihnya cepat masuk. Jadi tidak dianggap masalah, malah nantang. Innama taqdihil hayatat dunya. Fir'aun ditantang sampai kependi keputusan tentang pulau, putuskan sekarang. Faqdima antaqo. Innama taqdihil hayatat. Putuskan Fir'aun sekarang kalau mau mancung saya. Sekarang juga paling banter kamu hanya bisa menghukum saya zaman hidup di dunia. Innama taqdihil hayatat. Aku iman di zat sing abadi. Malah beneran nak mati lepas sama kowe ketemu zat sing abadi. Wa khairu wa aku ketemu zat sing abadi. Lah wong ngono iku saleh tenan, nek mati ku biasa. Ora kok saleh sampean. Wedi nek mati tenan. Melarat wedi mati wedi nak peradilan wedi. Padahal berpuluh-puluh tahun lagi peradilan. Wong dialami kok wedi. Lho kok peradilan tak muni cilik. Nanti dia anak di bojo iki peradilan. Wong dia peradilan. Iku status sembuh modern. Mulane kula berapa kali matur, kiai paling gede itu.
Kalau sering disuali kiai, kira kok pede lah, pede. Nanti pede kan potensi lah. Ya jelas mulai cilik kulino. Kira mulai cilik terlatih. Jadi kita ini sering nggak objektif, marah biasa ya pasti. Orang jelas biasa ya nopo. Kemudian mati malah nopo. Paham ya? Data sihir mulai dulu nggak pernah terkait dengan nopo. Hanya terkait dengan yuhoyah. Ya nopo. Mulai sebagian ayat dan surat Syu'ara disebut saharu akyunan. Nggih. Saharu padha nyisir sapa saharatu Fir'aun akyunan. Jadi boten kok tampar-tampar itu jadi ular boten, tapi napa saharu akyunan. Sing mereka rekayasa itu adalah gimana penonton itu salah lihat. Itu disebut apa saharu. Nah, jadi orang tak foto, ya orang tak foto mantra, mau saharu ahlinan. Sama ini kalau sulapan ngoten, orang kok krono sing kita aleni iku iso munculi. Pancen desain tali ini cara Jawa tali wangsul iku ambek digerakno iso ucul. Ora kok warani jatuh, kita aleni ngono iso ucul. Ya jajal sing aleni penonton, ora kerja-kerja teman. Nah, ana tukang sulap sing ditaleni tukang sulap sawangane coba gereja sing naleni rugen ora mati tenan. Soalnya di gulune tuh sebar. Nah, sing naleni niku sudah talinya diatur sedemikian rupa. Dia kalau ada sentuhan sedemikian rupa itu ora padung. Mulai dulu yang namanya sihir juga terkait nopo mantra. Yukhayyalu ilaihi min sihrihim. Sebagian ayat disebut saharu akyunan. Mulai sudah diatur sedemikian rupa pertunjukannya di lapangan. Kudu ning padang pasir, kudu untuk sinar matahari disebut wa ayyuhsarun nasu duha. Dan pertunjukan itu harus tepat di waktu nopo duha. Mungkin nak ngaji atau anak-anak, waktu pelan-pelan orang-orang. Pak, ini gua selalu sulit orang kok terus mantra sing salah betul para mental itu ora mantra terus demikian rupa. Ke foto sabulan ngelempukno mesti. Ya anak Nabi Daud manjen muji, lha anak Nabi manjen muji. Ambek wong sing nganggo air raksa ya tetep sing nganggo air napa? Ora usah foto. Ora usah apa? Foto pemenang sing ahli besi ngerti. Nak besi nom cukup air raksa tamene, air raksa kadar tamene waktu itu olah bengkok malah apal ya. Nah kalau kita nyanyi dia bepot, nekak paku atau bengkok. Ini disebut Quran apa? Faiza apa yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha saharu ahlinan. Kok tampar itu ditekuk sedemikian lama, pas dilepas, itu kesannya menggeliat. Karena dicampur ambek air dan beker bahasa Arab niku. Dikombinasikan oleh sinar matahari, semua itu kesannya terus ular yang sedang menggeliat. Wong ketika itu disebut saharu ayunan. Sahar itu kan sempat tenang, mereka tak salah berdoa. Fa'au jasa fi nafsihi khifatam Musa. Nabi Musa sempat berdoa. Terus untuk wahyu kon dua tongkat. Dibuat jadi ular tenang. Fa'idha hiya ayatun. Barang jadi ular tenang, sahar terus gentena. Wah, nah ini gak sihir, tenanan. Langsung sujud. Faul qiyas sahara itu nopo? Nah, itu nunjuk. No, semua mukjizat itu bentuknya aklul awal. Jadi itu kersane Allah sing awal. Setiap saat Allah bisa merubah tongkat jadi nopo? Ulo jadi tongkat mana. Akhirnya dipangan dengan talqoh masona'u. Innama sona'u kaidu sahir. Itu nunjuk no, Quran mukjizat. Quran tidak pernah cerita nak Saharatu Fir'aun itu sihir sing nyata. Innama sona'u kaidu. Kaidu maknanya apa mereka? Ya, jadi dibaleni malih wau yukhayyalu saya istilah kaidu. Barang nak rekayasa ini tidak semestinya. Innama sona'u kaidu sahir. Jadi sing sampeyan lihat yang ditonton lihat itu mau kaidu sahir. Yukhayyalu ilaihi bin sir dan seterusnya. Nah, dunia sing sampean delok saiki termasuk zahrotau hayatin iku mantaul gurur, termasuk sihir sing iso menutup kebenaran.
kebenaran. Lah iku yo sikit kaya wong wedok, perempuan, harta, tahta wanita, pokoke harta, tahta apa? Wanita. Iku cara ulama iki termasuk mergo bisa menutup hak, menutup napa? Kebenaran. Jadi saat ini menjelaskan jadi masalah sihir bukan masalah mantra, masalah keahlian mereka ya. Dan mulai dulu ya begitu itu yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaka napa? Menurut saya ini. Sumantila lagi wa yastabiuna ka ahakun bukul iwa rabbi innahu la haqqu wa ma antum bimu'jizin. Walau ana likuli nafsin umpama sak temene iku kedue awak-awak ndolamat kang dolim sapa kulo nafsin kafarat tegese kafir sapa kulo nafsin. Ma apa wae fil arti kang dalem bumi jami'an halis kabehane nang amal sing pira-pira dunya. Umpama wong sing tau salah ku duwe apa wae ning dunya. Lah tadek ini digo nebusi sapa kulo nafsin di kelawan mafil arti. Digo tuku digo nebus menal ada pisangin siksa yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa asarulan padha ngrahasiakno sapa kufar annadama ta ing kegedunan ala tarkil iman ing atas ninggal iman. Lama ro'awu semansane ningali sapa kufar al azab ing siksa. Apa tegese nyamarno ing annadama sapa ru'asa pira-pira pemimpine kufar. Ani dua pai sang pira-pira wong sing lemah aladina rupane dua apa. Adol kang padha nyesatno sapa dua apa, sapa ru'asa gum ing dua apa. Maka patat ta'yiri krana kuwatir wirane. Maka patat ta'yiri krana kuwatir ina. Waktu jalan dan putus sopo benagum antarane makhluk benal kola iki antarane pura-pura makhluk. Bil kisti kelawan adil. Bil adil tegese kelan adil wong kali wong akeh lalu dan munai ora sendoni sapa ngakeh si antar pisan. Ala ini ngalilai satemene tetep kedhi apa mau te apa wae samawati kang dalem pura-pura langit wal ardi lan bumi. Ala ini kok inawak dawuh sak temene janjine Allah bilbasi lantangi sanga kubur wa jazai lan tiwalas iku hakun hak. Sabitun tegese wujud tenan, wujud nyata. Walakin aktarahum tetap ning akeh wong aina titik jaga ke manusa layak lamun ora ngerti sapa aksaruna dalika mengkono-mengkono inawak dawuh hak. Wa ta'ala yuki iku sing paring urip sapa Allah. Namung Allah sing jan maringi kehidupan. Wa ini itu lan te Allah ludat sing maringi kematian. Wa ilahi lan maring Allah saratan terus sauna den galekno sira kabeh fil akhirat ing dalem akhirat. Fa yujazikum mongko sapa wa kum sira kabeh bi amalikum lawan ngamal-ngamal sira kabeh. Ya Yohanes eling-eling manusa ahlama kata qad ja'atkum teman-teman teko kum sira kabeh apa mau itu to nasihat. Mirabbikum sanging pangeran sira kabeh. Kitabun tegese kitab. Fihi kang tetep ing dalam kitab mau te penjelasan lakum kang manfaat kedhi sira kabeh. Waalaikum lan ingkang bahaya, ingkang mandorot bagi sira kabeh. Ada penjelasan mana yang manfaat, mana yang mandorot. Wa te kitab sing jelasno malakum wa alaikum. Iku Al-Qur'an iku Qur'an. Wa syifaa'un lan utawi Qur'an iku ya obat, dawaun tegese obat. 5 maring perkara pisuduri kang dalam pira-pira dodo. Minal aqta isi sang pira-pira akidah alfa sidate ingkang rusak. Wa syuku kilan pira-pira kemamangan. Wa hudan lan utai Quran ku petunjuk minad dolali saking kesalahan atau kesesatan. Wa rahmatun lan dadi rahmatil mukminin kedhe pira-pira mukmin. Kedhe pira-pira sing iman bihi lan Quran. Kul ngucap sira Muhammad bi fadillah lan anugerah Allah Islam tegese Islam. Wa bi rahmatihi lan rahmate Allah Al-Qur'an tegese Quran. Fa bidzalika mongko lan mengkono-mengkono kabeh ay fa bidzalikal fadli. Mongko kelan mengkono-mengkono fadole Allah rahmate Allah wa rahmatilan rahmat. Fal yafrahu mongko becik bunga sapa wong akeh, bangga sapa wong akeh, seneng sapa wong akeh. Huwa tawi al-farah bi fadlillah. Huwa ti al-farah bi fadlillah wa bi rahmatih. Iku khairon luwe apik nimati nimbang apa wae mauna kang ngumpulna sapa wong akeh. Minan dunya tinimbang urusan dunya. Utawi maun juga iklan maun wa ta'ilan tak tasma. Ini kalau terang masalah Quran. Quran itu disebut Allah sebagai obat, sebagai penyelamat. Ini itu ono. Tapi manusia sekarang misalnya ngukure ku mbek barang sing ketok meripat. Ya barang sing ketok nopo? Misalnya wong hafal Quran melarat. Ekonominya kocak kacir. Kalah ambek pemain perbankan sing uripe bergelimang harga.
Terus kesane teori perbankan lebih menyelamatkan timbang korban. Jadi ukurannya pakai begitu. Mulane rumono, agama itu masalah dasar. Semua kebenaran itu namanya agama. Mulane kula nu ainul yakin, hakul yakin. Nah, kula mati betul iman iki mesti mlebu swarga. Wis rondo dosa sithik-sithik lah, ora gede-gede. Ngeten maksud kula. Sekarang kalau ada Menteri Keuangan selamat dari penjara, itu karena siapa? Ya karena dia tidak korupsi. Lu tidak korupsi itu ajarannya siapa? Ajaran agama. Berarti karena dia tidak korupsi, maka dia tidak masuk penjara. Andai kan mau ngakui bahasa agama, bahasanya kan karena seorang menteri melakukan ajaran agama, yaitu meninggalkan korupsi, maka dia telah nak ngono ajaran agama yang menyelamatkan. Saiki wong sing ning dalan-dalan iku bebas berkeliaran. Iso ning mall, iso ning alun-alun, uripe bebas seneng. Iku baru kae sapa? Munine baru kae kebebasan yo ora. Kowe iku bebas mergo ora maling. Umpama kowe maling mlebu penjara. Lah kira penjara mergo apa? Mergo gak maling. Lah gak maling ajarane sapa? Ajarane sapa? Ajaran agama. Tapi orang sudah lupa unsur bahwa agama menyelamatkan itu dipikir terus koyok mulai bolak-balik. Kiai sing rodok seneng klenthek rodok ana dosane. Kira maca ngene bebas kok penjara. Wah, maksudnya kok terus diajari di jalan pintas dari paling. Maksudnya agama menyelamatkan itu niku. Sekarang Anda hidup tenang, tidak banyak masalah. Karena kowe ora tau demeni bojone tangga. Orang tahu merkosa perawan anaknya tangga. Berarti kamu sekarang hidup kamu tenang karena apa? Menjalankan agama. Berarti yang menyelamatkan kamu sekarang tentram juga faktor didikan. Lu ngakoni ngono ora gelem. Mbok yo ngono iku arane untuk fadhole Allah, untuk rahmate Allah. Cek orang kena hijab lho tak aneh. Wong sampe seneng krana awakmu dhewe, krana negara mboten kita hingga detik ini seneng mergo faktor ajaran agama. Kita ada di penjara karena tidak maling, tidak bunuh. Tidak maling, tidak bunuh itu ya ajaran agama. Kita ada dibunuh-bunuh orang karena tidak merkosa. Lalu tidak merkosa itu ya karena ajaran agama. Sebab itu benar adanya karo Quran itu syifa lima fi sudur. Benar-benar obat, benar-benar betul. Tapi kita ngira Quran petunjuk itu seakan-akan itu urusan-urusan yang supranatural semua. Wah, aku ngalah sarang dalan, bareng mau saya sedikit terus roh dalan. Rumah saya contohnya kok ngono-ngono tok. Repot. Paham ya? Jadi Quran tidak pernah dibawa ke alam nyata, ke sesuatu kehidupan real. Padahal Quran dari awal turun gue nyelametno kehidupan yang nyata yang kita alami sekarang ini. Terus ini baru kayak sampean teman itu krono dan garong, dan jahat, dan bunuh. Andai kan kita pernah itu semua, tentu tidak tenang. Lah tenang itu fi'lul qulubi, syifa'ul lima bis sudur. Nah ngono semua ketenangan sampeyan itu baru kayak anut ajaran Quran. Termasuk mimba bitarkil manhiyat, yaitu karena kita meninggalkan larangan-larangannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mau karek ngakoni tok ora gelem. Malah kadang santri lain ora pati tok. Kebangsaan iki tentang krono ndabek. Mau ngakoni nek iku kersane Allah baru kae nglakoni perintah. Mari kula nate ditangkoti. Gus, nak dadi menteri-menteri ora enak sugih jabatane akeh. Ya enak njuru siapa. Menteri ora tau ngaji. Daerah tahu nggak jelas sebenarnya itu baru kayak, nama ora korupsi, rada beli bujune uang. Paling sekali demi bujune uang dia itu sabar. Artinya dia sekarang nyaman dengan kedudukannya karena dia masih menjalankan unsur agama, termasuk ninggal maling, ninggal gede. Lah kita kadang jadi kiai berlebihan, ngukur orang melakukan agama itu dia gelem sholat 5 waktu, gelem haji, gelem zakat. Agama itu ada 2. Mulai dulu agama itu ciri utamanya 2. 1 fi'lul wajibat. Yaitu nglakoni sholat 5 waktu, nglakoni haji, nglakoni zakat. Nomor 2 tarkul mungkar. Atau disebut nglakoni kewajiban, ninggal temung. Sekarang ada menteri tidak sholat. Oke, dia melanggar agama. Ada menteri tidak zakat. Oke, dia melanggar agama. Tapi sekarang dia nyaman hidup.
Tetap karena agama. Dia nyaman hidup karena melakukan separuh agama, yaitu mimba bitarki. Dia tidak garong, dia tidak zina, dia tidak selingkuh. Sekali itu dilanggar, tetap ada mana? Artinya apa? Saat dia selamat enggak lepas dari karena ada agama yang dia lakukan. Cuma mimba bitarki. Karena dia tidak melakukan tindak pidana korupsi, tidak pidana pemerkosa. Nah, kalau sekarang dia selamat, piye baru kayak agama, paham ya? Baru kayak apa kalau dulu-dulunya ada ajaran agama, wong dilarang merkosa, dilarang bunuh, dilarang korupsi. Hancur kabeh kan dunia. Paham ya? Jadi dimaksud Quran sebagai obat. Orang kok dikonek nona mau jadi cinta iki, nak mau jadi cinta iki. Lo ini jadi dewi atau untuk apa? Sing jajari, mana ada relasi santri ini lagi latihan. Sing jajari orang apa? Mana kita nyata, orang dia ibarat di kondisi jajari jadi berizki. Bah kalau dia nawa angin tidak dijajari. Ya ini pede dijajari bangun. Barang wangi mulai ketemu dia juga. Kita kor. Alhamdulillah bantu ijazah kembali. Ijazah apa itu? Kesannya di pelojok. Lain juga orang dulu kiai senyai itu tidak jumpa. Nah jalur aku rezeki kuake. Akhirnya dibatal ijazah yang pertama. Mungkin pakai tangan kopel untuk dia diambil. Apa rezeki ya? Nyuwun disekat mau. Abis itu juga dia ijazah. Tetap ramadi. Tak kok menang, tapi tetap ramadi. Gue wong Islam ayo roh nak suka narat gue tak kira ono ae. Iku ono ae. Dan ini namun penting kalau cerita. Jadi maksud daripada Quran itu obat, penerang, penyelamat itu. Quran lah ini konsep. Karena Quran datang dengan aturan-aturan amar ma'ruf nahi mungkar itu yang nyata. Jadi sekarang itu presiden selamat, menteri selamat, kiai selamat, masyarakat selamat, semua bentuk berkah yang ada di bumi ini itu karena faktor agama. Termasuk orang kafir sekali. Jadi gampangannya Barack Obama itu tidak punya masalah. Mereka orang tahu selingkuh, orang tahu zina. Sekali dia nyelingkuh ibu sini, wong tetap masalah. Kalau sekali si Clinton. Artinya apa? Sekali agama itu menfonis satu kesalahan, misalnya perselingkuhan, tetap ada masalah. Sebesar Clinton mawon presiden Amerika tahu demenan di masalah tentang kakuati tenang ada impeachment. Artinya apa? Aturan agama jelas. Meskipun di negara kafir, kalau agama itu dilanggar tetap punya akibat buruk. Paham ya? Jadi kalau balik malah jangan kira agama itu hanya fi'lul wajibat. Agama itu konsepnya dua. Dan itu harus serasi. Jadi itu fi'lul wajibat kayak melakukan sholat, zakat, puasa. Yang kedua tarkul munkar. Lalu kulon dari kiai yang akan melepas jamaah haji. Kulon bolak-balik melepas jamaah haji tentang desa kulon. Mesti kulon tidak tahu. Haji ini ku ibadah, bisa air. Mungkin duit tiga haji. Jenengan sing marat-marat bisa. Malah jadi marat ibadah enak bu. Nah, orang suka ibadah darah kaji zakat. Jadi marat ibadah orang muda. Taman marat orang nyolong ibadah, gajino ibadah. Boleh ibadah serasa biaya. Ibadah mimbabi tarki, itu tarkil mung. Karena teman-teman yang mau ibadah, sebagai dalam bengak-bengak. Mulai dalam konsep Islam. Ini teman-teman ibadah. Mulai dari Ikhya wonten ceritanya. Ikhya karangan Imam Ghazali wonten cerita. Ana wali ku penggaweane ibadah. Rino wong ibadah, rino puasa bengi tahajud. Walhasil dene kewaliane disaingi mbek wali sing turah mulai pada salat berbuka. Lihat nopo? Gak terima wali sing ibadah. Dek ibadah tenanan disaingi wali tukang nopo? Saya ketemu konsultasi, gak ngono. Jadi kita tanya, gak ngono, gue butuh ratu kok. Derajatan podo be aku, padahal ibadah gue tak gebut. Mulang gelem pidato gelem, apa ibadah dilakoni? Poso mulang mukro wis dilakoni kabeh. Ya wali sing ratu kowe. Ya kowe ora perlu lek dunya iku gone fitnah kok, fitnah. Metu-metu ora wong itu ya fitnah, ora duwe wong ya fitnah, ora pangkat ya fitnah. Sing iso dari fitnah itu tengok-tengok ning kamar.
Tapi nak tengok-tengok tok ijek mikir, ijek menghayal macam-macam. Turu amat. Jadi turu itu bentuk penghormatan pada agama. Itu ngedoi bet. Mandir umat ya wali tenan. Jadi apa? Wali jalur turu ya. Tapi dia mau nih paham apa? Yo ngene ku yo ono dalile. Ternyata wali sing tukang turu iku yo ono dalile yo tenan ora gawe-gawe. Ternyata Allah tau ngendikan ciri utama wong baik iku tau alladzina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Junub itu turune iku ternyata turunnya dia itu bentuk perlawanan terhadap mungkarat yang berkeliaran di mana? Bentuk turunnya adalah proteksi atau pengamanan terhadap potensi kerentakan manusia. Saat delok wong wedok, delok jarotau hayatin. Menak turu di ilmu ini, paham? Kenapa jadi wali turunnya apa? Di ilmu ini. Jadi saya ini jalur wali ora kudu ibadah ngetok. Itu lewat jalur apa? Turun. Tapi dengan niat menjauh dongkel. Wong turu sing jelas minimal gak merkosa wong, ya ora garong, ora jambret, ora ganggu stabilitas umum, paham ya? Jadi banyak keunggulan wong turu, tapi semuanya mimba tarki dari sebab ninggal mum. Wes aku wong saleh wae kamlakulah perawat fitnah. Bojo gak ramah wong dalan rondo ayu ramah pusing. Bojo ora ramah wong iki ramah. Ya iso ngempet tapi tetep gremeng. Wali digremeng kan tetep. Wali kok napa? Mbok dadi kiai ngoten, ning didi dihormati. Bareng mulai anak ora hormat. Esuk wong ning didi wong hormat aku kowe anakku dhewe ora. Kulo niku dikonco kiai iki disanyata Kiai Semarang terus Surya N. Niku ilmune tak nut tenan. Anake derek kulo ngaji kalian kulo. Anake ora cocok mbek bapake, perkarane wae. Gak cocok wae ngira anak karo bapake wae kan mboten apa. Bersama kulo jenengan kandhani, wong tuwa kudu hormat. Soal wae ora tapi hormat tetep pasti. Anake ra ngomong. Lah anake iki nak mbek kiai ya iku hormat. Bapake lek kandhani mandine ngeten, niku tak tenan ilmune. Lek coba mbek kiai wae hormat kok cucupi. Ambek bapak am dhewe sing kiai ra hormat. Aku malah dobel. Atas nama kiai dhewe dihormat. Atas nama bapak aku kudu hormat. Daripada menghormati kiai, kalau menghormati kiai bapak am dhewe. Terus mikir. Lah yo kiai tak cucuk kok kiai bapak ora. Mulai belum itu menaik. Paham kalau kalian dan ikhtiar wonten cerita. Ono wali kelas ibadah ngetok, itu disejajarno mbek wali sing turun ning kamar. Ternyata turun ning kamar bentuk perlawanan terhadap kemungkaran. Sampai saya tak bedheki. Umpama gendho-gendho sing biasane ning klub, sing biasane prostitusi, iku turu rong dina semua tutup bangkrut. Artinya apa turu bener-bener membunuh betul ning gone kemungkaran. Nah pelanggarane ra ono. Orang tak soleh ibadah ngetuk. Mulane kita dadi kiai, cara tawong golek tobat aja langsung kon salat urutane iku mimbabi tapise. Paham ya? Ono urutane. Gendho-gendho sing biasa dino, biasa mateni wong, ora usah salat imam waktu. Ora usah nglakoni kemungkaran sak wulan iku wis nggon prostitusi bangkrut. Nah, pelanggarane itu turu. Artinya turu gak tuku artinya membunuh sirkulasi keuangan. Mulane turu bagian dari ibadah. Lagi dimaksud Nabi, kaumul alim ya ibadah. Mulane turune wong alim ibadah. Mergo turune wong alim dianggap perlawanan terhadap gejolak nafsu. Jadi dia nak turu dengan ya Allah saya tidur. Dengan ini saya tidak maksiat. Catat dan pol. Kontak dengan pengenan ya Allah saya tidur. Dengan ini berarti saya tidak maksiat. Ya, tapi turun dari itu ibadah. Mereka kontrak dengan tidur berarti tidak maksiat. Orang turun dari rukun, orang kontrak Islam. Malah yang dicari Nabi, nak wong ngalim turu dengan kontrak itu nak mati mata tadi. Dan mereka kontrak itu jelas. Paham? Itu jenis yang guru Allah qiyamah wa qu'udan wa 'ala junubihim. Lan ing atase Nah, kulo sebagai ulama bodoh-bodoh melok jalur wali jalur di kulo gampang. Lan kulo tak niati kulo kumpul tiang kulo kumpul tiang iki beda ngaji ngeten.
Liyane niku seneng tenan. Mulane ora ana wong parek pengiran kecuali seneng dhewean. Piye wis dhewean menjauhkan fitnah. Kumpul wong kadang kasani, kumpul wong ayu mari fitnah, kumpul wong melepok mari katut melepok. Tapi ra kumpul wong ra ono dakwah. Jadi tak akali kumpul wong bedak ngaji, bedak ngaji ini kula seneng dhewe. Kalau kula kiai ra mati temu tamu, kuwat ngono. Mane kula nate kiai terbuka nek mertamu nggih kula tak ngel-ngel. Ora krana apa-apa, kula wis seneng jalur wali sing jalur niku turu niku. Lah umpama ana wong dolim wong fasik kok wis gelem turu, urung salat lah itu luwe ah. Mergo melek bahaya bagi publik. Melek bahaya bagi ketertiban Pak, lah mulai penting ngaji ke ulama. Dadi wong turu wae dadi jalur wali, nek ulama roh wae carane. Yo ono dadi. Lah Imam Ghazali itu ulama besar yang diakui seluruh dunia iku nyeritakno niku. Sebetulnya untuk jadi Islam itu mudah, dimulai dari mimbar takik. Lalu kalau pidato nak yang haji kalau haji ini kita, ya, keluar haji ya monggo haji. Tapi sing boten haji krana melarat niku nggih sae. Jenengan ora usah ngono. Ibadah jenengan luwih murah. Zaman teng omah ndak melakukan kriminalitas, tidak pidana, ndak banyak masalah itu baik. Ya, misalnya orang Arab kepengen makan sate, engko dadak utang, dadak nyolong, tinggal turu bar. Tangi turu warung sate tutup. Jadi turu penyelamat, apa? Maksudnya daripada melek problem, kuwi apik napa? Mane wonten sahabat takok ya Rasulullah kula niku melarat, apik kula nglakoni napa? Ya nulung wong. Mboten saged kula piyambak butuh ditulung. Wong Nabi gak kuat dijawab, kaapian apa ya iso nglakoni iki. Saking kirene, saking. Jawabe Nabi terakhir no. Takut syarroka anin nas, fa inna sadaqatun minka ala nafsi. Ya wis takono potensi kejahatanmu, watak dasar manusia sing ono jahate. Itu hentikan, takutku, cegah. Fa inna sadaqatun minka ala nafsi. Iku bentuk sedekah terhadap publik. Di wong nak di potensi jahat, misalnya senenge maling, senenge usil, senenge iseng. Itu kesalehannya dan bisa mengekang itu. Lah tentu ngekang paling efektif menapa saja. Tuh nak melek tak penting pikirannya apa? Tuh apa? Mulane kata riwayat hadis turune wong alim ku ibadah. Maksudnya wong sing ngerti hikmah itu turu nggih napa? Ibadah. Disebut alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Kalau bareng dinceng, ini cerita tentang Isya kan. Dinceng kena opo, wong iku turu kok dadi wali. Mondek niku nak turu ketolan. Turu nak ketolan tak boleh ayo ketol. Dene iku mau molat muni Allah. Terus ngawur sila turu meneh. Melek mendak jamaah. Hari itu ketemu kiai yang ketolan ibadah diskusi. Jenengan ayo roh nantu niku berfitnah bercukup. Nah roh kawan bet. Nah, akhirnya tak lawan itu. Tak lawan apa? Kapok fitnah. Ditinggal turu lagi. Kowe itu dirayu setan anak turu, tinggal turu lek rayu. Setan gak kuat tinggal di wong turu ya. Jadi turu ya termasuk trik-trik perlawanan terhadap apa? Setan. Makanya Quran kata dengan turu kami ayat ini mana hukum bila ini apa? Karena termasuk ayat Allah ya turu itu penting apa? Mana mulai tadi sing ra jalur lewat kidul wajibat dua jalur takul mung dimulai kalau seneng napa? Tak banget. Lah nek bandingane tahajud ya tahajud. Tapi di bandingane kelayapan gak jelas kenapa napa? Turu. Kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dzalika napa? Ayat roh. Dua utai farah privat wilayah koran dua api mati di bang opoe mau nakang pulau sopo ngakeh minat dunia dunia ilannya pasarikan tawaran koran.